uyifuna. So xa isemfumene ixeshana uyemka. Ndathi andisamoyiki bawo. Ngoba indlela ebemkhangele uthi wayesithi xa ithetha athi mamNodoba ndimkhangele ndidinwe ndiphinde ndiyeke. Ndiphinde ndithathise. Ndiphinde ndimkhangele ndiphinde ndiyeke. Ndiphinde ndithathise. Uthi uMichelle xa ithetha nam athi mamNodoba ndithi xa ndibona uLuna noKhayona xa bedlala notatakhe ndivele ndiqonda uba nam ndiyamdinga wam utata. Ndade ngendlela wayethetha ngayo ndade ndoyika umbalisela into endiyithethayo notatam i-relationship yam notatam ngendlela yoba xa ekhaliswa ukuva ukubona ukonwaba kwabantwana abancinci kubekela phi mna xa ndimxelela i-relationship yam nowam utata. See that? All I can tell you, I know how it feels. I've been there, and this is Shumayel. I've been there, I've done that. All I can tell you, Uguchi, all things work together for our good. If ungasebenzisela ulizwi lami uthi all is well, uthi all things work together for our good. Kuzawulunga. Kanjani ngoku ixesha liyamuntu? Ubuhlungu buswelekela yazi ubuhlungu buswelekela umama. Yazi ubuhlungu bayinkedama. Yazi I know how it feels. Kodwa engifuna ukuxelela yona sibambe namhlanje. Into yokuba sonke all of us. Elo lizwi azange counsel ngumuntu. Mina azange kubekho umuntu undikhanselishayo. Now I was cancelled by the Holy Spirit. Amen. I want you, ngoba iBhayibhile ithi uMoya oNgcwele is our comforter. Itsho ilizwi ebelichaza ukuthi he is our comforter. Imanga ndithethe ngolo hlobo. You know, uMoya oNgcwele siyamthutha siyamdelela. Umoya oNgcwele Michelle ulapha kuhamba nawe. Umoya oNgcwele ugoca inhliziyo yakho. He is the only person that knows you. He's closer than your husband, he's closer than your children, he's closer than anybody else. If sonke ndiyandithantela ndithi if sonke apha emhlabeni singamamela asingeke senze i-mistakes esizenzayo sibetheke sibe kwi-relationship wrong. If singaba nexesha lomane sithetha navuke ekuseni ukuthi ndithini kubuhlungu, he will comfort you. I've seen endicomforta Michelle. Ndimbonile ehamba nama ndimdelile. Ndimbonile endicomforta kwinto endivele ndiqonda ewe abantu bayashumayela bayithetha le nto but yena ikhona lilizwi liwana vele alithethe kuwe. It gives you the rhema. And the minute uba nalo lo lizwi once ulibambe bale bashanele hold it. Ungatshintshi ubambe like ulibambe. Ndingakunika amazwi bazawungena lapha kungenapha. IBhayibhile imanga bayibelapha iBhayibhile ithi rejoice with those who are rejoicing, mourn with those who are mourning. I'm here to mourn with you. And I said to you, I understand, I know the pain, I've been there. But umye kaka mayina ngokuqandi lathi ngamsulini ngathi ngikuxelela into wandityhilela yona umoya oNgcwele nje. Kanti lo muntu azayazi. Umoya oNgcwele wandityhilela ukuthi thina bantu njengoba ndizibiza uba ndingumyirha isiduko sam but andingomntwana wamayirha ndingumntwana kaThixo. We came from God. He is the one that created us. Ngwenzela umzekelo yabona le cellphone, the iPhone, maybe nomnye uphethe iSamsung or Huawei, apho uyithenge khona mhlawumbe omnye uthenge kwaPep Store okanye uthenge kwaGame, omnye uthenge any shop, right?
Athi uPep Store noGain abayenzi ifoni, whereas uyithenge khona uthenge iSamsung, uthenge kwaGain, uthenge Woolworths, uPep Store ayimoshakeleyo ifoni isaphi isapha kwaPep Store kanye kwaGain, right? Uyithenge khona. And then le phone xa uyithenga bhuti wami iphume ngantoni? Enganjone wena because uyanqwala. Okay. Le phone ngoku uyithenge, le phone yakho. Phone yam. Okay, whatever phone. Will you buy your phone? Uthenge phone yakho. Wathenga kwaGain, waqala ufumana le phone wayifumana ikwi-box, right? Ngabe ifoni yakho ayinemanual? Okay. Le manual ikuxelela uba le phone isebenza njani, right? Okay. So, yindlela umuntu wena wayishilela ngayo, right? Ukuthi uthi ufuna ukuthenga kwaGain, wayithenga le phone ine-box. I-box kukho i-manual, right? So, umuntu that's when uthixo wayishilela ngayo. Umuntu usuka uthi